Damdiai Ruam Thurûk ziak tu Tony daral te YMA Information Center tangin kotang mi puita hriat tur kan han puang ange lal hriat puya le lal non puita unau zong turin tho chua le tur ani e pulian khumain kota in nga khom tur ani ya YMA member te tlomngai taka thok chuak le turin kan han in ngen le ani e aron ti vau vawa tuk thuan kan kil lai ani ya kanu chuan chawm in khorpa in voin chu kalvelo maila kawati deuh e iladam chiang silawa atia kallero se mundanga aombo charchara tun hi kan khotlang tana a theina alantir ve hunani hi alauti hluk luka kapa hi chakchuak namania a tongkam hi ati hluk hluk ve thin renga a hre thanglo ta chuan nel omlem lo takania ma se hre chiang te ro chuan an ngaina in an chiat thata po an ron ve berani thina kanu ero sai lo lal savu ta thakal zel ani thunga lunglian fashan zaidam le thinnel tak eroni atong kam chuak hi adam tapa athu afing viau zel bok kan kho primary school tua head mistress na athok meka kapa ero contractor ania midik le thilfel hlela kutsil zel thin mi ani awang ero chuan a contractor ni na chu mi contractor te angin kan hlok pui ve lem lo kan khuwa zo pui hi ma mit district chunga omania a kho thlenga nuamin boruak a zowa maya ami cheng te po kan vun adikin kan mel thatlang le a in za sari somnga vel don kan ni ome thingtlang kholian tak ani bermai chu branch oime po pathum aom ve a ke ero hi chu kan khuwa ka om tam lo viawa pol som kapa satangin silonga le kha zirin ka om ta char chara ka ho ve changpun aizola ka pi le pu te bula ka tal tam jok thin mani lukhan MPhil history ka zawa PhD ti tuma bul kalatran le ma si in kan kholama ka ho ve a achan po in sakan tum wangani unau pali kan nia upaber dottu kania ka u mei chia chu pasal na in aizola ain beng bel to a kanau che mi pa hi chu ram na to lam tui pui rum rut ania kan huana en kola apui tling tho khato viau kan te bernula ero pol som pani apas nuwa SSA nuwa primary zirtir tu na amu ve hlo maya ignuwa BA ati thale a kan khuwa ngei thok turin kan khotlang hruai tu ten ma anla a thok thei ta hlowa chung ko khasak nuam ve pangai tak zong kan ni e kan khuwa ka homa ni khata chi lal hriat pui te unau hi an bawa ke ero kan khuwa ka thlen ma in kapu te ina kar khat vel ka om to a ka kal that lo awang in ka ho thei lok lo ani boke kan khuwa ka thlenga mi bozon an ngai ngal ta si a ka hrisel lo awang hian kanu hian min ngai tu deuh thin atin ni kan chung ko lam chu du to gila unau bo ta chanchin hi atlang pui ka han suyange hriat pui la nun pui hi in changbung chi an ni a hriat pui hi kumsom pathum ni in anau hi kumsom pakhat ani thunga anu le pa te hi nikoma khan annu uire na awangin anin thena an pa pusoma hi mi hrisel lo tak ha taka na tok theilo boxop ve deuh rang mai hi ania annu ero chu viak tha tak hrisel ve tok tak thau moi tok takania fa pani an nei nuwa an no pang ber achiata naw alapai zuile talawani an pa bor somna awange pheizong ka hrelawa an thenom tlang wallaka a uire ta a voithum lai an in man nuwa pusoma thin atwar tabik lawa an not chuak ta ani rini uirenu chu an khuwa kan khothen om ralwan khuwa a ho phei tangala a uire na nen la in nei ta nge an di chuang lem hlei lawa an pa adu khop lo ti chu khotlang mi ta ngai da na ni pusoma ta chu khosakhar sa ve tak an lo ni bok den na thok tu ber an han om tak lawa chuan an tlan hiam chak khop mai fu huan zau deuh an nei chu an hral tangoda afa te pani zirna chun zom nan a hralna poisa chu ada thave makani pazoi oi tak fa te hmangai tak ani ti ka hria afu huan hratna then khat chuan dor hong ve a farnu ten an pui ron boka an pa fathum ei khop tur chu an dor chuan a thok chuak ve ta thuai ani
mi ten an lo khongai bok nen afa te chuan hring tunu na chu thei ngil min thak thei hek lo le anu te khuwa chuan an jin fawa khoin hnai tak chawhmakal zen zone kan nia kan khuwa ai chuan ate zoka Friday chanu a anu bula pathian ni mang tura an chuak chu anu te khuwa chu an lut talo renga anu mang angin apasal lui awashil chuan an buai zota ani azan la in chung khatten an han zong thuak toka theire takin are vong mai si atu ka chuan khotlang hruai tu te hnena thlenin thalai zong deuh thaw chuan kan zong ta ani ma se mu tur reng an omlo vo in hi an bo tanga ni li na chi ania nizan ka kalna chuak le in ka khuate asik le a ka tha azate chiam lo khop mai ma se ka pa so yang khan to chu ngai chu chul ti na kaneya pusoma ka khungai wangpo ani pakhat ome kanang mi phanen chuan kanin siam mala ama ang bokin ka pa chuan khoi hmuna po mizo tlangwal in ni angin zom thole in thla da takin omlo tur upa te zai ngai je in zukche ula zamo fiam thu te kha zuknui pui ve hok su thiat tok chung te mit ti kham zonga chet lo hi kan puina langsar thakani ati nguta ani po hi athok chuak ji a ma se akong a her hlok maya tuar chel hle ma se an che chu pui chui ni hek lo kanu chun cholian tok tak min fun saka puan hlap pani atum tela kaip te chuan ada boka kan mi bo te hi nung dama in mu arin om to lawa arwang in mu huna an lo treat ek to view mai thai puan hi ruang khu nan in mangdon nia ati siama kanu nge ilo chuale thei po ka ring lo sin ka thian pa zwala chuan alo ti a ani hi kan branch YM treasure ani a tlangwal tlawng mai le huai sen takani lian thel thol mel chelo tak zaidam zet hi ani a sual rong bol te tan chuan ator hlel om viau thung mei thai fa ani na hi ain bo be tir ngai lo athok na sa a so thing mun chin li mun anei riap mai pathianin atho rim na te mal som sakin aso thing te chu a hral chuak na sata a tuna chuan in le lo thatak adin to a anu le afarnu tenen harsa em lovin an khosa to ani ka thian pa ma ni se anun tluang le tlang taka wang chuan ka ngai sang fo thin in nga khom chung hian thanpui te na thingpui hang zu inila ka thia an ri toy taka a phur vak lo ti ka hrathiam thanpui hi katlai rol chu atanga ka ngai zong ania rei tak kanin mu lo chung po a katana rin om tluan thling ani thina a chung te pon min ai bik lowa unaw mei chia hlir panga an ni a apa puro thuam hi patai marum ru ania thanpui hi an unaw jing no pang berdot tu ania an upa ber chuan pasala nei to a thanpui u chi ruati chuan hriat puate unaw bo mani chi khan pasala u ma chu tak chu ani ka thian pa zuala mit meng tingwai tu chuni rei tak anin ngai zong to a puro thuam ate point mit mei chia an mu ngai lo ruati chu thanpui chang tu chi ania thanpui hi kabial no ni lo se ruati chu kabial no kan iti rang ti tur khopa thanpui ne na in ang an nia an mer tha a an vun analin anti amamin adip hlea an lo fel le zel bok nen in leng po an nga thin le ka ho zok changpon zuala nen kan rim dun mai thin ani ka ho ma thakhat vela zuala hian aril runom lo thu minun sil fo to a ruati chu aizol tanga zir tir tua run thar ne anin nim nai riau ni omin aran soya ruati min mei mulo se chu tangwal chuan avir pe arin lo thu te ruati nu ngei point abiak that zia te aran soya makkat tilem lo ruati nu hi million ngai sang ve chi kha ani miawa zuala hlau angei in ruati le tlangwal chu tlan dunin an chanchin a hretangai lowa hriat po adu heklo puro thuama thin arim viau ni om takani thanpui ero chuan a u chu a than thlata uruati hian upui hi adu velo hrim a huat ma nak alain uzuala bak a hmangai lo hre om ati thule kanuina du puya wanga anin zia soifo alom khamizan
an tlan dun hma zana khan uzuala hi lo lenga anin hawa uzuala hian itlang valpa nen chuan hlim takin omro u ka kut ka sile alo ti ani ome amang ang em a atu ka khan min kau tir atuma uzuala la rama alo riak dai box hi chuna upuya lo leng chuan uzuala le ralwan kho a abial nu hlui a hmu dun thu le in runi om taka thlam lam an pan thu aran soya uruati chu a thinrim ta em a miril rolian ti taka zana khan upuya kha azui chuak tamai ani karing a hmangai le duwang ani lo hrim hrim a ti thlata zuala ka hril chuan anui maya than pui po hi karing zo chia to hleinem a unen thiam channan chuan raman siam mai ani chu ati ngata ruati ta tlan dun buai thlak na chu puya chung te omna le tu te nge ti reng an hrelo chu ani puro thuama chuan ti hian in kol sela kan lam miau lo chuan angai thalo hi aron hong le tho thawang min timwal pho le tuk lampo atul na ka hrelo zuala tlangwal fel le tuk nen anin zui reng emoti laya mi padang lo reng mai chu ka hmu pha ga chuan omse ka wasil khopang ati mi renga anwero chuan kam khat puin a fanu thawang chu a hau ngam lo saphai lui kan thleng thla a mun lia kan in thendara zuala nen po kan pol alen angzela keini pol chu saphai lui lama kal tur kan ni a hetianga mi bo hi tun main kan la nei om ka hrelo thuitla ero an om zeu zewa khoin lungrual tak kan ni a mizo tlom ngai na po kan la bo sal lo hle saphai lui chu ralwan khuan nen kan in ram ri na ania ralwan kho thalai engemuza an lo thleng boka chiat na lamma ni se fiam thu tho a lo nui ham tok kan om ve renga zel thel dewa che ero kan om lovin ka hria saphai lui atanga kilometer khatling lo dewa damdiai ruam a oma ruam rai nuam zat mai tlifim tamna ngo thata gina hualvel ania ralwan panna konga an chho chara ha taka an chho nuwa kong chuk thui lo tak an kala ti chuan he ruam hi an po a an than sa te ti dain an chol ha dam thina chu wanga damdiai ruam ti ming phu an ni aruam tak zuk po chuan athim de urui thei hiala a chan chu ngodur khupina hualvel ani awang ani helai ngo hi ralwan vc tan an hum hal thata ala cha thle reng ani saphai dui kama ri buk kan suala riak tura kal kan ni lona a hran pa a kal le tho angai dona wangin kholama bu faile pon thu ala turin rol thar fel deuh te an tira kan khoram le ralwan ram chu adap chu kan tum ani taber mai zualanen thin thi vung khopa tui haldang chara saphai lui rom kan fan nuwa beidongin ria buk lam kan pana angui bur mai chuan ka nui atiza lek mai nui ngam chi ni in ka box hilo ei rel kan buat se a diktak chuan phairama om reng kan awange katha anawin nile nga thlan saphul kaya wa to nuwa ei rel han bole chu ka chak lo tak zatani mut hle ka chaka gadam thawak lo bok nen ma se keini aya kal hlazok chau mel tak te po phur ber ang maya tho thang tha a an chet awang chuan lo all der chu nuam ka ti bik silo tui ka choya thingtlem ka fom boka mei kan chep hlu a sapui laka inven na ani formang chu ri buk pakhada mi somni zel kanin kula anuam thamin kan cholak po a thatlang hle zanre ei kham chuan mei pui hualin kan thu khom let a ti phung leng kan vura kan khopa pathloi fiam thu thiam zet cher thing azu he awang a anu pui fanau ten an chhuwa san to miswal ero ni silo chuan kan omna lui saphai lui an ti chan chu asoya ka ngai thauluk hle a ahma chuan he lui hi ramri lui kan ti mai thina akum tak chu ka hretalo keipo thingnoi fom rual chau kalani lai hian ania pem thar an oma ko chaklama tanga lo pem an ni ome an pa chu maksak deuh ramphong phosho thei deuh hi ania annu ero tidim dem lau thong mel pureng hi ania fapa pathum har zet ania zan khat chu pa berhoin chak ai chidin he lui hi an fanga
zinga bo an lo la ho thei lo awangin nu bermang ang chuan Tenawm khoweng te apun ta top maya mi than hem ngai te chu an tlan liam wata luimong lam zo ho chuan ngun chhina ipta puile dumbur an chara ngai thalo taka an kalzel nuwa no pang pani chu an mutamiala ma se an taksa chu anal pura an mit chu an kha fek ringot mai chongpo an chong pheilo zo na chang chi yaza an ni lo wangin mi then khatin an zon ho a then khat chuan pa berle no pang pakhat zong thurin luimong lam chu an zo le ta zela leng kir an thleng ta a hel na konga kal an han tum chu kong kha lo bodai maya mak an tina samaya hel ngai na om ta silo leng kir chu sang lutuk chu ani lawa an noi ali ero athuk le ni omin an sei leng kira chuan an zudak wanga chutia an da lai chuan ngun china oin ka fa te pan hi ka peto cha keile zel po min be seyamo tun tum zong thi thlengin kanin beyang ati ri hian hria makta em chu an thom hriat chu lengkir to palitling lunga tanga an hriat ani tlat chu ani an han aw vak thina are mak boxi ti dan tu rela an thut khom lai chuan thian te u than ruala chu kaip te pui in charna bul lung pui chunga a ome min hon san tor u tian doli bula khan khoya ma in pem koi to lo nan ani chuan anuna hlan ta in lo ti don nia ti in ngun china o ngai mai chuan aron ti le ta a rol thar deuh ta phei chuan an hlau to viawani upamin pakhat chuan nguna chu tiang tur ani lowe inu pui fanau te ingai tu lom ni lo kir le ro khonge I om ti in aw let ve a ma se ram sa sham ngur thom bak hriat tur om lo chita voile khata leng kir noya tui chu sang taka aron in vor suawa saphai lian em Râpthlak zathi leng kira chon aron dak ta hru mai ani chu an tre ngal hak a chu saphai chu mihring ang tak hian anui tha a zun che phung te po an om hial ani ome ti chuan saphai chu lithuk taka chuan atlum lut le ta ngal ani than ruala po ngun china soi ang khan an mule a ameng war veka akai ni in an hria a saphai beizui ngam ero an om lo ani yang tu man an sei zui to lo alian em a mihring ta chu olsam takin adol thayang ti riat sa ani tian doli bula thil omzia an han sei chuan a trap homa chuti rual chuan thoveng hok mel hi apua a hlau thong mel te kha a re ta dai ni in an sei thil omzia an han zo chian chuan an pa chu doi lam thil ti thin ani thule a hmel ma pakhat chu saphai adol tira chu a hmel ma pa laina pakhat doi lam thiam em chuan phubalak tumin saphai mangin ave tarenga mun ral muang dia an hriat na hmuna an pem kual na sa ma se saphai chuan a zui zel si helai hmuna ron pem le in phuba chu lakin om tangenge ani om chu an fa tenal pil po kha saphain alo dol to aluak chu le an lo ni a ma se andam chuak ta hlowa than ruale ero in thlen pui atanga dar ka thum vela mang ang taka rak nok chungin acha thlazui ta ani tian doli chuan vai pasala nein a pasal teram lama an pem le to ani khatiang thil mak awang khan saphai lui chu alo piang ta a ma se tu man saphai chu an huzui le to lawani ati chara Ngaihnawm kan titlang aniang kan ngoi du khloma mei kan chom that le nu chuan mut zai kan rel ve tona zualan an puan khat kanin sin trauma a vot lem lo boka anuam tok viu mai lafak lawa si hal au uru a savachiar nak thompo ala re lawe kamu hel tran siar tia chiang em a mingpui tia min ko tu ori awa in ka har talol maya kamit kamen rolin savachiar nak thom te kha are ngal duak maya ori chu kangai chang le a ka beng cheri ani karing ta dewa zuala hnung chunin ka sai sira muthil chu ka tum le a kamu hel le tran don tia mingpui aron thile ta dut maya ma se ka hlau mi lo a chan chu ka thian pa zuala o ani tlat le hoi tuma kan siam rem lai chuan kanak nema min lo kheu zewa ka le hoya alam chu ka wa hoi che chu ka chu chuak hlol mai Râpthlak ti zetin zuala chu ka mel ta renga
amit chu ameng pual hru a sam kir lek lek buk ve ang reng deuh kha a tho sung mai boka a hmui ti sawiin a var tak chu a then thu boka thian pa ma ni se a insiam chiat dan chu hmuh nuam ka ti ho lo mai meipui chu a rem tran tawh a midang chu an mu hil vek ni awm tak ani ole a Thawnthu hi a sei deuh awangin heti chinah hian kan duh tawk ri phawtanga a dawt a chuak leh tur i lo chang dawn nia viewers te leh subscribers te hriat thiamna ka nge ne